Gayet keyifli bir stüdyomuz var. Stüdyom var. Hiç çoğul bir insan değilim ben. Bire eğitim veriyorum zaten. Geniş bir stüdyomuz var. Oyun oynayabileceğimiz bir sürü alet edevatımız var. Çünkü oyuncularımın daha rahat hareket etmesini istiyorum. Ben olsaydım geniş ve boş bir alanda kendi dünyamı kurabilmek isterdim. Hayal gücümle. Boş bir alanda at koşturabilmek isterdim yani oyuncu olarak açıkçası. Doğaçlamamı yaparken rahat hareket etmek isterdim. Gözümün önünde bir koltuk görmek istemezdim. Eğer onu dekor gereği ben koymadıysam. Bir yandan da tabii ki burada hareket etmeyi öğreniyoruz. Bedenimizi nasıl hareket ettireceğimizi ya da kaslarımızı kuvvetlendirmeyi öğreniyoruz falan filan. Yani bir yandan spor da yapıyoruz. Bu da tabii ki bir küçük pilates topu. Ama isterseniz bunu bir sihirli küre olarak da kullanabilirsiniz yani. Hayal gücümüzü çalıştırabiliriz orada. 4 sene okuduk. Yani 4 sene boyunca hemen hemen her gün gidiyorduk okula. İşte oyunlar oynuyorduk çünkü provaları vesaireleri dahil olmak üzere. Dolayısıyla 4 sene boyunca aslında birebir biliniyordu bizimle. Fakat 3 ay içerisinde 15 kişilik bir sınıf nasıl bir eğitim alabilir bilmiyorum ben. Yani o yüzden birebir eğitim yapmayı tercih ettim ve öğrenciyle birebir ilgilenmeyi tercih ettim. Çünkü benimle birebir ilgilenildi. Yani bir sürü hocam vardı ve 4 sene boyunca hepsine ulaşabiliyordum her gün. Ve bize sıra gelsin diye açıkçası bir ay beklemiyorduk yani sahneye çıkmak için. Dolayısıyla öğrencilerimin de hakkını yemek istemiyorum bu anlamda. Yani birebir de onlarla ilgilenmek istiyorum. Her türlü sorularına cevap verebilmek istiyorum. Eğer bilmediğim bir soruları varsa da araştırıp ertesi gün onlara cevap verebilmek istiyorum yeniden. Geçiştirmek istemiyorum ya hiçbirini çünkü ben geçiştirilmedim. Ağlama diyorlar, kesinlikle yalan söylüyorlar ya. Çünkü birebir eğitim veriyorum yani hani. Fulya'da, Kalp Vakfı'nın karşısı.